Һайлау участкалары оештырылган мәктәптәрдә йома көн дистанцион укыту, шәмбе файдалы саралар үтте. Дүшәмбенән иһә мәктәптәр укучыларны яңынан кабул итәргәдер. Һаумыгыз. Студияла Гөлсемә Иштанова эшләй. Минең әңгәмәсем Өфөнең Дим районы мәгариф бүлеге методисы Лилия Салихова. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Лилия Затовна, шулай итеп, традицион рәвештә мәктәптәр һайлауда әүдем катнаша һәм барлык мәктәптәрдә тиерлек һайлау участкалары оештырыла. Дим районында нисә мәктәптә оештырылды? Дим районында 9 мәктәптә оештырылды. Бөтәһе. Быел һайлаударның 3 көн рәттән булуы үтүе яхшы дип уйлайм. Чөнки коронавирус инфекция таралуына юл куймау бик мөһим. Мин үҙем яшәгән урында тавыш бирдем. Эш көне булуга карамастан, кешеләрнең бик әүдемлеге һиҙелә ине. Бына һайлаусылар араһында кемдәрҙе йышыраҡ осраттығыҙ? Урта йәштәгеләрме, йәштәрме, әллә өлкәндәрме? Өлкәндәр дә, йәштәр дә бар ине. Тимәк, әүҙем генә тауыш бирде дип халҡы тип әйтергә мөмкин. Шулай бит. 9 мәктәп, Дим районында барлығы нисә мәктәп эшләй? Беҙҙең районда бөтәһе 9 мәктәп. Барыһында ла тиерлек һайлау участкалары эшләгән, тимәк, шулай бит. Тимәк, барлык мәктәптәрҙә лә һайлау участкалары эшләй, уҡыусыларҙы нисек тә булһа йома көндө нимә менәндер шөғөлләндерергә кәрәк. Дистанцион уҡытыу һәм ниндәй файдалы саралар үтте, шул турала һөйләһәгеҙ ине. Йома көндө төрлө спорт ярыштары, йүгереү ярыштары үтте. Бик ихлас катнаштылар уҡыусылар барыһы ла. Шулай уҡ мәктәп ихатаһында ла үтте ярыштар. Һәм бына мәктәптәр инде дүшәмбенән уҡыусыларҙы ҡабул итергә әҙер. Ниндәй санитар нормалар үтәлә? Роспотребнадзор менән берлектә дезинфекциялау ҡараласаҡ, үтәсәк. Барлыҡ кластарҙа елләтеү буласаҡ. Тимәк, ошондай хәүефһеҙлек саралары күрелә. Ғөмүмән, мәктәптә хәүефһеҙлек саралары етди генә күҙәтелә тип әйтергә мөмкин. Ул да булһа, бына ошондай айырым график һәр мәктәп өсөн, ниндәйҙер икенсе расписаниялар, һәр класс өсөн айырым ишектәр, һәр блок өсөн тип әйтергә мөмкин. Әлбиттә бар. Бына медицина күҙлегенән ҡарағанда, студент медиктарҙы йәлеп итеү нисек ойошторолған һеҙҙең мәктәптәрҙә? Уҡытыуҙың тәүге аҙнаһынан уҡ медицина инспекторҙар һәм студент медиктар ҙа йәлеп ителгән. Улар социаль дистанцияның үтәлешен, шулай уҡ башҡа санитар нормаларҙы ла контролдә тотасаҡ. Ә санитар нормалар тигәндә, беҙ әлбиттә ул термометрия, шулай бит? Уҡытыусыларҙың һәм уҡыусыларҙың иртәнсәк температураһы үлсәнә, антисептик менән эшкәртелә ҡулдарын. Һәм әлбиттә ул кластарҙа елләтеү ойошторолорға тейеш. Был йәһәттән төрлө приборҙар менән беҙҙең Башҡортостан мәктәптәре тәьмин ителгән. Дим районында нисек хәлдәр? Дим районында приборҙар менән тәьмин ителгән бараһы ла. Рециркуляторҙар да бар, антисептиктар да бар. Бараһы ла етешә. Шуға ҡарамаҫтан, барыбер ниндәй ҙә булһа, ситуация килеп тыуыуы ихтимал. Уҡыусы сирләп китеүе мөмкин, йә уҡытыусы сирләп китеүе мөмкин. Бындай хәлдәрҙән ҡыҙғанысҡа ҡаршы беребеҙ ҙә азат түгелбеҙ. Бына кемдер кинәт сирләп китә икән, был осраҡта ниндәй алгоритм буйынса эшләй мәктәптәр, уҡытыусылар? Был алгоритмда уҡытыусылар беренсе осраҡта ата-әсәһен саҡыртып, шунан һуң поликлиникаға йәшәгән урынына хәбәр итәләр. Шунан һуң мәктәптә изоляторҙа ҡаралған. Яғни, әгәр уҡыусы сирләп китһә, уны башҡаларҙан айырып тораһығыҙ. Эйе. Һәм ата-әсәһенә поликлиникаға хәбәр ителә. Әгәр ҙә инде уҡытыусының ПЦР-тест ыңғай күрһәтһә? Ул ваҡытта инде дистанцион форматҡа күсерелә уҡытыу. Балалар да шул иҫәптән, эйе. Бына сирҙән үҙеңде һаҡлауҙың бер сараһы ул вакцинация. Эйе. Нисек был йәһәттән ойошторолдо? Беҙҙең районда уҡытыусыларҙың барыһы ла 80% вакцинация үткәндәр. Йә булмаһа, ҡалған 20% сирләп үткәргәндер инде, күптән түгел, шулай бит. Дим иҫтәһендә барлығы 9 мәктәп, тинегеҙ, бына быйыл был 9 мәктәпкә күпме беренсе класс барҙы? Күп булдымы уҡыусылар? Беҙҙең районда бөтәһе 9 мәктәп. Шул иҫәптән
16 мәктәпкәсә яшьтәге балалар тәрбияләү һәм 2 өстәлмә белем бирү учреждениеһы эшләй. Бөтәһе 11,197 бала укый. Шуларның 1537-37-һе беренче тапкыр укырга килде. 1000дән ашу бала быел беренчегә барган Димир районында. Был күп кенә күрһәткестер. Шулай ук беренче класска 161 лицейда иң күп беренче класс укучылары инде. 11 параллель класс. 161 мәктәптә 11 параллель класс. Был зур гына күрһәткеч. Укытучылар етәме һуң? Укытучылар барыһы ла етә. Ягъни әлеге вакытта Димир районында асык вакансиялар укытучылар буенча юк. Юк, тимәк юк. Бына мәгариф оешмаһы ул бары тик белем бирү менән генә сикләнмәй, төрле тәрбияви саралар да үткәрелә. Бына ошо яһәттән алганда Димир районы бәлки ниндидер үзенчәлекле саралар үткәрәләр, бәлки тагыла ниндидер дәрестән тыш саралар турында һөйләйләр тәрбияви. Башка мәктәптәрдәге хамактыр инде. Шул ук илһөярлек тәрбияһе, туган телгә һөю, туган якка бына нинди саралар турында әйтә алаһыгыз? Менә әлеге мәлдә без илһам конкурсына әзерләнәбез. Монда укучылар шигырь һөйләү буенча. Укучылар шигырь һөйләү буенча, ул да булһа безнең республика көненә арналган. Димәк, бында бер атканда 2 куянды тотаһыгыз дигәндәй, илһөярлек тәрбияһе һәм балаларны шигърияткә игътибар һөю тәрбияләү. Шулай бит инде. Тагыла нинди үзенчәлекләр турында әйтә алаһыгыз Димбиктәһенең? Балалар баксаһында 6009 бала йөри. Балалар баксаһына урынлаштыру балаларның яшьтәренә, льготаларына, шулай ук электрон сират теркәлү буенча. Сират күрһәтелмәй, димәк? Юк, күрһәтелмәй. Әлеге вакытта балалар баксаһына яше еткән һәркем урынлаша ала дип әйтергә мөмкин. Шулай итеп, дүшәмбенән мәктәптәр укучыларны кабул итәргәдер дип әйтә алабыз, димәк. Дүшәмбенән режим уку режимы шул тәртиптә эшләячәк. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Өфөнең Димир районы мәгариф бүлеге методисы Лилия Салихова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.